Mak Henry Adek Sutan Rajo Mulia, ya, Mak? Iya. Tuo silek dari Paguruan Harimau Agam. Iya. Mak, kalau untuak di Harimau Agam ko, aliran nan dikembangkan apo, Mak? Silek tuo. Silek tuo. Silek tuo. Silek tuo. Silek tuo jo sararak. Silek tuo jo sararak. Sararak. Kalau anu, Mak, di Bukik ko kan, Mak, kan rato-rato banyak silek tuo, Mak. Iya. Apokah ciek rumpun, Mak? Beda-beda. Bah, beda-beda. Beda-beda. Nah, antaro silek tuo iko jo nan lain, jo nan babeda, Mak. Apokah, apo nan mambedaan, Mak? Yo, dari guru lah beda. Maksudnyo dari nan mambedaan, Mak, kok dari langkah atau patangkokan, Mak, ciri khas masing-masing, Mak? Partamo, nan kaduo, ado urang asli silek tuo, nan awak lah awak campua. Jo taralak tadi, Mak? Taralak ado yang lain. Ah, iyo, iyo, iyo. Jadi, ndak asli silek tuo. Ndak. Induak silek tuo. Induak silek tuo. Ah. Silek lah dikombinasi, Mak, ya? Dikombinasian. Dikombinasi. Untuak Harimau Agam sandiri lah dari tahun bara badiri, Mak? Nan awak managakan Harimau Agam, Mak? Awak mulo maaja tahun 80. Itulah mambuka, Mak, tu? Lah mambuka, Mak. 80, iyolah, 40 lah. Labiah, Mak, 45, Mak? 45 tahun. 45 tahun. Nah, untuak saat kini, dari Mak mulai mambuka sampai kini ko, lah bara, apo, Mak? Caro Mak mangembangkan ko, Mak? Caro Mak mangenalkan Harimau Agam atau silek tuo ko ka tampek-tampek lain, Mak? Contohnyo, nan Amak ka punyo sanggar. Punyo sanggar. Jadi, tamu tu ado yang manonton ka sanggar. Iyo. Di sinan lah banyak kenalnyo. Kadang-kadang ado mancari, di sinan lah dicarinyo. Jadi, sanggar ko lah kama-kama se ko, Mak? Iyolah, ado ka Eropa bagai, lah ado kan yo. Ha, nan rutin nak main kan di bawah Yang Gadang dulu. Yo, yo. Ha, jadi tamu tu ado yang urang-urang bela diri yang mancari ka sinan. Lah batamu yo, Mak. Sampai Mak dibawa ka kampuang nyo? Sampai bawa ka kampuang. Lah kama-kama se bajalan, Mak? Sampai Austria. Austria. Jerman, Balando. Filipina, kalau Asia kan Filipina, Filipina. Malaysia, Thailand, Brunei, Singapura. Nah, antaro tampek-tampek Mak pai tu lah ado buka cabang Harimau Agam sinan, Mak? Buka cabang. Kini lah ado cabang-cabang Harimau Agam di, ya, lah ado. Di Eropa, ya, Mak, ya? Ya. Di negara-negara yang tadi Mak sabuik, Mak, ya? Masih ado. Ah, tu cek, Mak. Untuak di silek tuo ko, Mak, nilai-nilai tradisi yang diajarkan, Mak. Kok tentang kok filosofinyo, Mak. Maksudnya? Nilai-nilai tradisi yang diajarkan, Mak. Pituah-pituahnyo lah, Mak. Iyo, contohnyo kini kan, baraja tu kan sasuai jo kandaknyo, mau aponyo. Iyo, iyo. Yang asli tu bela diri untuk penampilan, Mancaliak bakat masing-masing, Mak, ya? Bakat masing-masing. Kalau untuk nyo minta bela diri, atau bela diri, no. Bela diri. Kalau minta penampilan, ko. Itu, Mak, kalau misalkan, kalau tradisi awak sisuak kan, kalau baraja, ado tradisi maanta saraik ko, Mak? Ado. Kalau kini di Harimau Agam apo masih diterapkan, Mak? Masih diterapkan. Silahkan dinyo. Awak ndak minta. Mana minta? Oh, maksud kan diserahkan ka nyo ko, Mak? Kalau nyo ingin sabananyo, pasti itu saraik. Kalau ndak, nyo rugi. Kalau di Harimau Agam ko, kan di tiok-tiok sasaran, tiok-tiok aliran, babeda-beda saraik, Mak. Batua. Kalau nan di Harimau Agam ko, apo saraik? Yo, kain putiah, yo. Apo? Kain putiah. Kain putiah. Oh, siriah langkok. Siriah langkok. Pisau. Pisau. Bareh. Bareh. Pitih ala kadar. Indak, pitih. Ah, indak diungguan sagalo macam, oh, sekian, oh, indak sekian-sekian, indak, indak, indak. Ah. Ya, kalau dulu agak 1.000 rupiah. Ya, kalau dulu wajib. Urang bego, ya, Mak. Kini urang bego pun ndak laku dia, Mak, ya. Ah, silakan, wajib tu saketek, tapi wajib, walaupun 1.000 rupiah. Iya, iya. Di ateh namo pitih, ya, Mak? Ah, namo pitih, misalnya, ndak harus ameh lah, kan rami tu, kan, iya, iya, ndak. Pokok sih wajib. Kan tiok-tiok sasaran beda-beda. Sasaran, ya, Mak, ya. Ado nan bakaco, ya, Mak? Ado nan bakaco. Ado nan bajarum. Ado nan bajarum. Ah. Jadi, kalau nyo ingin maisi, silakan. Ndak, ndak. Inyo nan rugi. Iya, iya. Tapi kalau nyo diisinyo, pasti dapek dinyo, tingga dinyo. Lakek kapalo yo, Mak? Lakek kapalo. 5 tahun ge kami bapisah, masih dapek. Tapi kok dak saraik, satahun dak pisah, ilang tu. Inyo rugi. Mungkin sia nak cayo, Mak, yo? Ah, sia nak cayo kan. Jadi kalau diwajibkan, jadi baban inyo. Ya. Kalau sia nan nio manantiang adaik, silakan. Ah, silakan. Nah, yang pertamo, namuah. Nak saraik, urang kan saraik dulu. Ya, ya. Baru baraja. Dah awak, amuah dulu. Baraja dulu. Ko sadang baraja, ko saraik, saraik, Mak, ya? Kalau maunyo ingin macam saraik, apo saraik ka ibu? Macam nyo, macam nyo nak panjang. Jadi ko di tiok-tiok saraik tu ado nilai-nilai, Mak, ya, nilai-nilai. Ado jiknyo. Ado jiknyo. Ndak bukan hanya minta sajo. Ado jik maksudnyo, Pak. Pisau untuak apo, kain putiah untuak apo, Iya, iya. siriah untuak apo. Ado nilai-nilai terkandung di tiap-tiap saraik. Seandainyo, baandai-andai, adiak-adiak ko malawan ka awak, awak bisa manyuan. Ba, Mak? Bisa dianyuan. Dengan adaik jadi tu. Iya, iya. Dikecek ndak kiramaik lo untuak saraik ko, Mak, ya? Ha, dah waktu itu saraik minta. Ha, ndak urang usah minta ko, dah ambiak. Ndak ado jik maksudnyo. Macam ni lah. 2 bulan murid baraja bisa malawan ko. Awak ndak bisa. Ndak bisa malawan ko surang lai. Dek lah sumpah tadi, saraik tadi, Mak, ya? Ha. Adaik tadi tu. Jadi, bisa dianyuikan, anyuik ilang tu lah, ya. Tak ado tingga, Mak, ya? Ha, tingga. Lupo. Iya, iya. Oh, contohnyo ini, contohnyo main kaco. Baco doa tu lupo. Doa tu tujuan, doa nak ambiak. Ndak asa minta-minta. Dah. Lah minta langsuang kain putiah, langsuang simpan, dah abih, ndak doa je, ndak doa je. Iya, iya. Ha. Liek ka aliran tadi, Mak. Nan celok tadi kan, nan di Bukittinggi ko, walaupun sasamo silek tuo, tapi nyo beda rumpun, Mak. Kalau nan di Mak ko, katehnyo baa, Mak? Silsilah tu, Mak. Mak, dari ma, dari ma, dari ma. Iyo, umpamo kami, kalau kami samo jo Nyiak Angku Banyu Sati, kami samo. Samo. Kalau di baliau, di Nyiak Banyu Sati, mamak baliau, Mak Ciak. Mak Ciak. Di kami Nyiak Gagah. Nyiak Palang Gagah. Urang ko saangkatan ko, Mak, ya? Saangkatan. Mak Ciak jo Mak Palang Gagah, Mak, ya? Ciak. Ah, baliau baduo ko? Baraja ka mamak. Nyiak Buya Haji Abu Samah. Ah, ka mamak, oh, Mak Ciak ko. Ah, Buya Haji Abu Samah. Ah, tu induak dari situ kami. Itu nak jo Lampungan ko nan sarumpun, Mak, ya? Iyo. Nan ciek, iyo, Mak, ya? Kalau Lampungan, Kalajengking, samo kami tu. Itu apo, Mak, ya? Itu ranji, Mak, ya? Ah, itu ranji kami. Mak, nan mambedaan silek tuo jo silek-silek lain ko apo, Mak? Kalau urang awam mancaliak, Mak. Indak, sabananyo silek tuo kan induak. Iyo. Kama dibawo bisa. Dibawo silek harimau bisa. Masuak pandainyo. Dibawo ka Kumango bisa. Itu kalau, Mak, saya, oh, silek tu sadang main ko, Mak. Cik urang nan ndak paham lah, Mak, nan tentang silek Minang lah. Nyo caliak ko, ko silek tuo ko, cik. Jadi, a nan bisa kiro nan manandoan ko silek tuo, nan mambedaan dari silek lain, Mak? Dari tagak ko, dari tagak, tagak. Beda. Preman beda, silek tuo beda, Kumango beda. Di langkah, ya, Mak? Nah. Silek tuo samo silek tuo beda. Sesamo silek tuo bisa beda? Bisa beda. Baliak ka karakter masing-masing tadi, Mak, ya? Contoh. Ado nan ambiak. Ado nan itu. Ha. Ko, kalau pandapek awak salah. Kalau di siko, Mak? Ha, lah itu. Beda, Mak, ya? Kalau iko pasti kio kepo. Bakal itu, Mak? Pasti mangepoh itu, jarak daripado badannyo. Baru nyo marapek. Salah panilaian juri. Beda dari itu. Jan samoan. Iya, iya. Jan pangurus dicangkok sorak. Di itu, di Balabek lah beda deh, Mak, ya? Dah, ado nan beda. Ini cek tu ya, ceknyo. Iya. Kalau kamari, Mak, ya? Nah, kamari. Raso samo salek tuo, Mak. Nah. Di Balabek lah. Ado uji, ado mukasuik. Nah. Bauji pamukasuik. Ndak susah, ndak tikus, ya? Mak, ya? Ambiak. Ha. Beda. Ni kuah. Ado nyo mundur, maju baliak. Ya. Itu beda. Asa urang nyo sampai, ya, ya, tahu. Tu di Balabek baru, Mak, ya. Lalu di langkah, ya. Beko akhirnyo tangkok beda. Di jo patangkok-tangkokan beda. Walaupun samo-samo silek tuo, Mak, ya. Indak amuah maubah. Awak ubah. Di patangkokan, Mak. Ha. Masih dipatanyo sileknyo jo. Ya. Bilo ka maju, Wak? Bila jadi ka bakambang, ya, Mak? Ha. Bilo ka angkek ka Eropa, Wak? Iya, iya. Walaupun tetap nan asli, tetap wak simpan, ya, Mak? Wak tahu asli. Asli wak tahu. Cuma kito ka anu nyo, anu kini istilahnyo. Ya. Ilmu pengetahuan ka berkembang lah, Mak. Dek berkembang. Kok nak kalah cubo dari lain, Wak. Dapek 10 dari guru, 15 tibo doa, ya, Mak, ya. Perkembangan, ya, Mak. Ah, sudah itu. Itu nan pandekar, Mak. Pandai manggunakan, ya, Mak, ya. Ayo, pandai awak mangambangkan itu. Tingga awak. Masih tuo yo. Dah, pasan-pasan. Dah. Ha. Lah, sudah. Tingga pacan dai. Itu. Itu tu. Dah, tu mana? Tu untuk perayaan tu keliling rumah. Hah? Pasan, oh, pasan. Eh, pasan. Apa? Pasan Mamak lah, Mak. Kan ko video ko ditonton urang lain-lain ko, Mak. Pasan Mamak kapado anak-anak mudo Minang, Mak. Ya. Yo, pasan awak itu sungguah-sungguah jan rugi kalau indak juo kemungkinan ka Eropa baraja lai. Kalau indak sungguah-sungguah, adiak-adiak mungkin ka Eropa baraja lai. Namuah tingga siko, Mak, ya? Namuah tingga siko. Kapandaian. Sadangkan di siko, awak ndak amuah mancari apo lai ka Eropa. Cukuik biaya tu Eropa. Sadangkan urang lua tu jauah kamari, jauah kamari. Samo alamat sini lah anam cabang di Eropa. Apo bisa kakek baraja sek tuo lai? Tidak menutup kemungkinan, Pak. Ah, indak, itu kalau indak hati-hati adiak-adiak awak yang di kampuang. Urang sajauah tu kamari tibo. Kamari. Kawan ada dari, di kampuang nak mancari. Rugi kalau indak. Itu pasan. Tu poin, Mak. Tu poin, Mak. Tu poin. Hah? Iyo, batua, Mak. Itu dia biar abih nyo maungkuasi awak. Ha. Kacadiakannyo Tommy nyo maungkuasi awak. Limo kali latihan, sahari patunjukan. Itu pakai tekad. Mambayia urang nonton tu, Mak, yo? Bayia urang nonton. Modelnyo kito main kiro-kiro di yang gadang tu kiro-kiro. Tu mambayia. Beko, baruntuang lah sekian, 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 model awak, sekian puluah juta pitih dapek. Ah, bara biayanyo, bara sagalo macam, bara naruh. Itu ado biayanyo. Iyo, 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 iyo. Kalau indak, baru nyo patungan. Itu nyo mancari anu. Bukan awak pribadi, ya. Iyo. Ha, nan kawan ndak tahu awak. Kok awak lah dirusuak dapua urang aja ndak yo, Bang? Ah, ndak, ndak. Ha. Rugi. Kalau indak sempat anu, ka Eropa mancari lai. Jadi, bisuak bisa jadi carito sajo, Mak, yo? Inyak den dulu, jadi silek, yo. Iyo, yo. Ma tandonyo? Ndak ado tando. Ah, ndak ado, habis, nan awak sandiri habis. Nan pangka lah habis, ndak ka rupa lai. Samo jo awak kini pribadi, umpamonyo kini kan, awak guru, apak guru gadang, tapi anak ndak ado baraja, kan habis berarti ka Eropa ka pandai pai, kan rugi.